Christel Fredema i Mark van Dam. Ta e tres atletanan ku a destaká den estilo pechu. I nan ta risibí nan medaya. Esaki sigur ta algo great pa e lanadónan. Mi ta kòrda sigur mi yu, mi sa kon Makail ta warda di djena. Sergio a disidí di kita su kòrtina. Anto den e hanger di kòrtina snigi e ta kologá tur su medayanan na rei. Korekto, ya. Na kas tambe ta un muraya kompleto den sala. Ta A bira kompleto na medaya. medaya. Anto, ya, el a yena. E ta yena. Aya kaminda ku el a kuminsá saka nan, te ta buta esunnan. Mas nobo. Mas- Sobrá ta bai den ka. Korekto. Den kai sapatu. Sigur. Aki nos Pero- mira Sadie un bia mas recibiendo su medalla di oro. Raúl Hofman, nos mas recien presidente di Federacion Acuático Kòrsou. Despues ku Giselle Hans Ventura a sirbi pa sigur 4 aña, no? 4, Sí. 5 aña? 4 aña. 4 aña y awor Raúl a tuma e batuta over. Shermin, segun mi abo ta tin 8 aña, no? No, mi ta tin 5 aña 5 como aña. vice president. Prome que esei mi tabata den bestuur di club. Club. Correcto. Ok. A mi ta kòrda ma fungi hunto ku Giselle pa 2 aña. Sí. Despues di eseinan pa motibu di trabou mi mester a laga para. Sí. Pero mi ta ta den bestuur di Typhoon tambe pa un temporada basta largo, sigur di Correcto. 4 aña. Sí, Sí. sí, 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 sí. Nos ta mira landadónan risibiendo nan premiashon. Aki nan sigur nan meresé pa e trabou duru ku nan a hasi. Manera nos tabata bisa, awe ta bai tin mas aki rato Typhoon ta bai tin un homenahe pa Nazario Martijn, ku ta un di e coachnan di trayektoria largu. I e ta e ta coach, head coach di e team kampion di Kòrsou, coach di selekshon. I awor ke ta sufriendo un kebrante di salud, pero e ta den un lucha formal i awe tin un atardi di.